Аҳампал. Еиҭеигеит Валентин Кәыӷәниа. Иҟан лыгажәыки ҭакәажәыки. Сҭакәажә, аҳампал сызжәы, иҳәан, ҿааиҭит ҽнак алыгажә. Аҳампал злысхуа ашыла сымаӡами, лҳәеит аҭакәажә. Еҳ, ҭакәажәынахеит, алу иаваԥсаз еизыршәшәа, аҵәа иҭахаз ҭыршәшәа, маҷхәыма ашыла ҳампалк злыҵра? Ус иагьыҟалҵеит аҭакәажә. Алу иаваԥсаз уҳәару, ааҵәа иҭахаз уҳәару, еизылаҟәшәеит ҩ-уаԥсҵәык рҟынӡа ашыла. Даалаган амажәа лкәаҳаит. Нас икәымпылӡа аҳампал ҟалҵан, ачуан инҭаҵаны илжәит. Ашьҭахь аҳампал наганы аԥенџьыр инықәылҵеит ихьшәашәарц. Аԥенџьыр иахьықәыз агәы ықәыԥҵәеит аҳампал. Атрымҳәа иԥан ашьацра инылаԥалеит, уантәи икәымпылуа абна иазцеит. Абнаҿы иахьнеиз, мҩахәасҭак абан, ианыршәланы аҿынанахеит. Ишнеиуаз, жьак аԥылеит. Аҳампал, аҳампал, сара усфоит! Иакәыр, сумфан, уи аҵкыс усзыӡырҩри, ашәак узысҳәоит. Ажьа ӡырҩуа иаагылт, аҳампал ашәа цәырнагеит. Ацә ахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп, зны счықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас мажәартәын сшәыгәӡа сшәит, сынҭадыршәын чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, уаргьы, жьакәыр, суцәыбналоит! Абри иҳәаны наҟ иныҵышәкәеит аҳампал. Икәымпылуа мҩахәасҭала ишнеиуаз, қәыџьмак аԥылеит. Аҳампал, аҳампал, сара усфоит, аҳәеит ақәыџьма. Сумфан, қәыџьмахан, сара ашәа узысҳәоит, ҿаанаҭит аҳампал. Ас ахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп, зны счықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас мажәартәын сшәыгәӡа сшәит, сынҭадыршәын чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, жьакәыр-макәыр сацәыбналеит, қәыџьмахангьы суцәыбналоит! Абри ҳәаны, аҳампал кәымпылуа аҿынанахеит. Мҩахәасҭала ишнеиуаз, мшәык аԥылеит иқрымҽо. Аҳампал, аҳампал, сара усфоит, аҳәеит амшә. Мышәхеит, иузаԥсам сара сыфара, уи аҵкыс усзыӡырҩи, ашәа хаак узысҳәоит. Мышә ӡырҩуа иаагылт, аҳампал ашәаҳәара иалагеит. Ас ахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп, зны счықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас смажәартәын сшәыгәӡа сшәит, сынҭадыршәын чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, жьакәыр-макәыр сацәыбналеит, қәыџьмахангьы сацәыбналеит, мышә, уараҵәҟьагь суцәыбналоит! Абри иҳәаны, наҟ иныҵышәкәеит аҳампал. Икәымпылуа мҩахәасҭала ишнеиуаз, бга хәыҷык аԥылеит. Мшыбзиа, аҳампал! Шаҟа уԥхеиԥхеиуазеи, шаҟа улаҳалаҳауазеи! Аҳампал ахь дырҽхәаз агәы иахәан ашәаҳәара иалагеит. Ас ахьыҟоу са сҳампалуп, сызҭаху сырзыҳалалуп, зны счықәреины аца сҭаԥсан, аӡлагараҿы слаган, нас смажәартәын сшәыгәӡа сшәит, сынҭадыршәын чуанк сыржәит, са сицәыбналеит даду, са сылцәыбналеит нану, жьакәыр-макәыр сацәыбналеит, қәыџьмахангьы сацәыбналеит, мышә-шьапыжәгьы сацәыбналеит, ҵыхәа-бабагь суцәыбналоит! Аҳампал ашәа ҳәонаҵы, абга хәыҷ иаҳа-иаҳа уи аҽаднахалон. Уашәа ссируп, аҳәеит абга хәыҷы, аха шьҭа сыжәуа салагеит, слымҳақәа ҽеила ираҳаӡом. сааигәа уааины уашәа хаа сызҳәеи. Аҳампал гәырӷьаҵәа инеины абгахәыҷы аҿаԥхьаҵәҟьа иҟәыӷәӡа инатәан, ҩаԥхьа иаацәырнагеит ашәа. Сахьыҟоу, са сҳампал! Абгахәыҷы ҳаԥ аҳәан, аҳампал нылбаанадеит. Иаԥхьон Лана Гергиаԥҳа Леон Барчан.